Aga nagu öeldakse, show läheb lahti. Ja alanud ongi 2021 aasta One Mile Challenge. Joel Serras siis, Porsche 911 Turbo S. Kellel ka neid miilil sõite palju selja taga esimesed osalemised siin lausa aastal 2009, nii et pikaajaline mees. Ja esimene tulemas kohe kirjas, 295 km tunnis. Järgmisena Porsche 911 ja Sergei Zhuganov. No, kõik, kes automaailmas olnud on, teavad seda meest kui kunstniku pildi ja videomaailmas. Nii et. Ja Porsche 911 ta sõitmas on siis. Nii. km/h siis Sergei Zhuganovi tulemuseks. Ja poole maa peal siis oli Sergeil kiiruseks 2-3-4, jah. Järgmisena ka Piret Sernask. Mercedes-Benz AMG GLC 63S. Ja, et Piret sõitis eelmine aasta ka Mercedes-Benziga, et siis ta sai kiiruseks 273, et täitsa hea kiirus. Nii, ja Piret läks ja et siukse suure auto kohta on see 273 ikka päris hea kiirus. Ja 4-liitrine kahe turbaga jõudu kuskile sinna 510 hobujõude kanti plus miinus. Ja et võin nüüd eos juba öelda, et nüüd võib kaamerad välja võtta, et siin saab kärtsu mürtsu ja kõike muud ka. Et sai siin just paar päeva tagasi selle autoga natukene jõudu peale keeratud ja ratas tuli tal sinna 480 kilovatti, et aga Pireti tulemus 230 oli poole maa peal ja lõpus midagi juhtus, et 167 ainult. Ja ta sõitiski 800 meetrit. Noh, siis seal oli tema kiirus täpselt 3 kilometrit vähem kui eelmine aasta, et eelmine aasta sõitis ta 234. Nii, aga Kengash. Et sellel autol pidamine tuleb alles neljanda käigu lõpus, et vaatame ilusti, et ta lõpuni jõuaks, et seal peaks tulema päris hea kiirus. No Kennil parim siia maani aastast 2017 ja 315 km tunnis. Seda siis oli äkki selle Touring 500. Suure mootoriga oli tal siis hea, et aga kuna Kenn on meil sõitnud siin juba aastaid, võiks öeldagi see aastakümneid. Ja meil on esimene 300 käes, 313 km tunnis Kengash. Ja rahvas teeme niimoodi, et kõik need head tulemused, aplaus tuleb isenesest juba takka järgi nii, et just, et 800 meetri peal oli 265 ja lõpus 313, et jäi ainult natukene alla oma parimale tulemusele, mis on 315, mille ta sõiti välja aastal 2017, et päris hea tulemus. Nii, ja siit läks autonumbriga 6, Olavi Marksaar. Tema on meie juures esimest korda sõitmas, et vaatame, kuidas ta siis alustab oma debüüti
sellisel võistusel. Ja 4-liitrine V8 turbo Audi S7. Jõudu siis sinna 414. No siin ei saa kunagi teada, võibolla on pluss, võibolla miinus, eks ole. Ja, et aga siin inimesed tulevad, et on nagu hunt lambanahas, et ütlevad, et number on väike, aga siis tuleb põmm 300 pluss kiiruseks, et pole üldse paha, jah. 270 siis poolemeal 229 lõpuks siis 270 km tunnis. No esimese korra kohta pole paha tulemus. Ja, et Olavi Marksaar lõpus ühe miili peal 270 km tunnis. Olavi Marksaar Audi S7 270 km/h. Nii, nüüd on starti jõudnud autonumbriga 7, Kuldar Mets, Audi RS6. Et V10 siis veel. Need autod peaks sõitma ka ikka sinna 200 lõppu, kui kõik hästi läheb. Ja kui on natukene kaasa aidatud, siis tuleb sinna 300 alguses ilusti ära. No eelmine aasta 309. No näed. No näed. Äkki on see aasta midagi paremaks teinud või soosib teda see täna see tugev tagant tuul, et see on väga suureks aviks, kui sa sõidad üle 300. Et pöidleb pihku, et oleks parem tulemus kui 309. Ja järgmisena peaks veerema starti autonumbriga 8, Kristjan Kalma. Nii ta on, Audi 90. Nii. Nii, ja Kuldar sõitis poole maa peal 265. See tõotab head tulemust. 307 km tunnis. Nii et jäi ainult 2 km maha oma 2019 aasta tulemusest. Kristjan Kalma 307 km/h. Ei ole, Kuldar Mets oli Kuldar Mets 307 km/h. Praegu startib Kristjan Kalma. Kristjan on ka meie juures olnud juba päris pikalt, et esimese sõidu tegid aastal 2013, siis tal oli Audi A6. Ja loodame, et kärtsu mürtsu sellel autos on, et äkki tuleb päris hea tulemus. Nii, stardis on auto numbriga 9. Meelis Krasmus. Jah, meil Mercedes-Benz CLS 500, aga ootame ära siis ennem ka Kristjani tulemuse. Poole maa peal on 240. Et vaatame, mis tal siis lõpus tuleb. 282 km tunnis. 282 km/h. Et see on tema parim tulemus siis siia, nii kui ma ei eksi. Nii, auto numbriga 9. Meelis Krasmus. Jah, Mercedes-Benz CLS 500 ja eelmine aasta käinud ka tasemele sama autoga siin ja siis parimaks tulemuseks see 276 km tunnis. Jah, et vaatame kohe, et poole maa peal näe ära, et eelmine aasta oli poole maa peal 232, et mis ta suudab. Nii, stardis auto numbriga 10. 231 siis poole peal Meelis Krasmus. Et sõidab täpselt samas auka arvet vaistumise eelmisel aastal, et eelmise aastal sõitis poole maa peal 236. Nii, 273. Meelis Krasmus, 273. 273 km/h for Meelis Krasmus. Järgmisena siis jaa, Jarmo Roos, Audi A3. Ja teele mees läks. Jarmo siis meil esimest korda võistlemas. Poole maa peal 182 km tunnis. Ja võin öelda juba, et see auto numbriga 11, et siit peaks tulema ka üks 300 km tulemus, kui kõik ilusti koos püsib. Nii, ja 212 km tunnis, 212 km/h for Jarmo Roos. Nii, auto numbriga 11, Lauri Laine. Edu sulle, tahame näha 300 plus kindlasti. No Lauri Lainet olen mina veel teise otsesõidu käinud ja no on püha kiirust ja kurjust täis Audi. No vaadake, kui mina läheb. Läheb, et hoiame pöidla pihus, siit peab tulema 300, kuna autol tean, et on jõudu, et sõita sinna 300 plus kindlasti. Et kuna start oli ka nii ilus, käigud läksid ilusti sisse, et siis seal peab tulema lihtsalt see 300 ära, kuna ta ei ole sõitnud. Oop, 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 pole maa peal 277.
see tõotab ikka lõpus tulla no, siia 320 kanti, kui kõik hästi läheb. Nii, ja hoiame pöilab pihus, hoiame. Kakssada. See on siis sõitis poolt maalt äkki. Jah, et meie ka üks ei tea, et kas ta sõidab poolt maad või sõidab ta lõpuni, et aga loodame ikka, et sõidab lõpuni. Et... Nii, järgmisena number 12, Andrus Mägi, BMW 640 GT. Andrus on ka meil sõitud siin vahelduva eduga aastast, alustas aastal 2015 Mercedesega, 2018 sõitis Saabiga. Et kõige parem tulemus on tal 255. Loodame, et täna läheb paremini, et juba siit startis kiiresti kadunud. Ja see aasta siis esimest korda BMW-ga sõitmas, muidu ta siin Mercedeste ja Saabidega sõitnud. Ja. Nii ja startis on auto numbriga 13, Rain Rautsep, Audi 90. Poole maa peal 214, Andrus Mägil. Et loodame, et tuleb hea kiirus. 255, jah. 255 km per hour for Andrus Mägi. Järgmisena on meil üks kasutatud auto. Numbriga 13, Rain Rautsep, Audi 90. Jah. Esimest korda meie juures. Start on ilus. Tundus, et sidur võib olla natukene libises. Aga läheb vaikselt ja nüüd auto numbriga 14, et siin kindlasti... Seal me jõuame veel. Ja, et selle meheni ka. Et nüüd võib telefonid välja võtta, et see auto numbriga 14... Nii, aga Rain Rautsep 255 poole maa peal. Pole üldse paha. Tulla sellisele võistusele ja panna poole maa peal kohe 255. Et see tõota pead tulemus sinna 200 lõppu. Kahjuks 169 on ainult lõpus. Jah, Rain Rautsep, 255 poole maa peal, lõpus 169. Aga nüüd, daamid ja härrad, otse põllurallikalt, Mati Põld ja tema ühe, no ikka 1.8. Ikka A4, ikka 1.8. Ja vaadake nüüd. Läheb rahulikult ja nüüd vajutab põhja. Nii, autonumriga 16, Artur Alasjärvi. Alfa Romeo ja Mito. Nii, aga kas sa tead, et Mati on miilil esimest korda ja kus juurest ta vist ongi miilil esimest korda? Et 400 on ta sõitud küll igatepidi ja risti ja põiki, aga... No ütleme niimoodi, et selle autoga ta on sõitnud või noh, siin esimest korda, selle lülitsel üldse esimest korda, et poole maa peal 248, et ta on isegi 400 meetri peal oma võistlusautoga kunagi kiiremal kui siin võistlusel 800 meetri peal. Yeah. Nii ja arvata võistlus sõitis Mati ainult poolt maad, et teha väike logi ja teises sõidus tulla tagasi ja panna täist allaga. Et autol on jõudu palju, aga hetkel ainult 248. Nii, auto numbriga 16, Artur Alasjärvi, Alfa Romeo ja Mito. Auto sõidab A-klassis. Jah, 1,4. Esimest korda sõidab, rahulikult läheb, tutvub rajaga, väga tubli. Et sõike väike punn ja eks inimene tahab näha. See on jah üks väheseid kohti Eestis, kus tuled oma kas või tavalise autoga ja sõidad, hoiad kaasi põhjas selle ühe miili, eks siis 1600 meetrit. Et saad teada, kui palju auto sõidab. Et maante peal seda katsetada... 174 siis poole maa peale kiirust. No, ütleme niimoodi, et ainus koht, kus sa seda sellisel viisil katsetada saad, ongi täpselt lõppkiirusvõistus. Jah, et maante peal seda nagu väga ei julgeks teha, kui sa oled seaduse kuulek. Ja täpselt 200 km tunnis, 200 km per hour for Artur Alasjärv. Nii, ja startis on autonumbriga 17, Anett Reili Hani. Jah, Eesti ilusain pagar, tõenäoliselt. Seda ma kahjuks oska öelda, aga see on... Jah, mina oskan. No nii, Anett on meil esimest korda. Anettil pöidleb pius ja Anett läheb. Rahuliku stardiga. Autoomanik Kristo Käärdi hoiab peast juba kinni. Ega see start siin ei ole nii oluline, et kui sa selle teise kolmandaga juba saad ilusti pidama, et siis tuleb see lõppkiirus ka hea. Et see start siin võib peast kinni hoida, aga siis teist korda hoiab peast kinni, kui sa näed seda lõpptulemust. Noh, vaatame, mis poole maa peale tuleb.
Nii, 197. 197 on poole maa peal. No siin lõhnab siikse 230, 240 tulemuse järgi. No on sutsu rohkem vist ikka, aga omanik tahab ise 50 saada. 227 km tunnis, 227 km per hour. Nii et peab natuke veel peale keerama, et saada omaniku soovi 250 km tunnis. Aga startis autonumbriga 18, Mati Nõmman saab 95. Jah, 2,3 liitrine turbomootor aiste vahel. Ja no oleme läbi aegade neid saabe näinud, mis on oi, kui kiiresti siin sõltud. Kunagi oli aastaid kümned tagasi, kus tulid siin rootsused või soomlased tulid siia ja kõik vaatsid, oh saab esivedu tead. Ja siis põrutsid ka seal ikka ulmelisi tulemusi. Ja siin 300 all olid nad kogu aeg, paar korda vist isegi üle, et täpselt infot ei mäleta just. Selle kohta. Aga Mati nüüd sõidab. Mati on ka meil juba aastaid sõitunud, et esimest korda oli siin aastal 2016, aga see on see sama saab arvatavasti. Nii, poole maa peal 206. See tõotab mulle ikka tulemus, kuna ta ei ole varem poole maa peale sõitunud sellist tulemust. 243 km tunnis, 243 km per hour. Jah, Mati Nõmman 243, et see ongi tema parim tulemus. Nii, startis autonumbriga 19. Sander Nõmman. See on jah, mingi saabid tulevad siit järjest ilusti. Et Sander on ka oma saabiga eelmine aasta sõitis, et sai ühe miili peal 243 kätte. Vaatame, mis tal sellel aastal tuleb. Aga startis auto numbriga 20. Ja Raivis Sustavs. BMW 530. Ja. Et nendest BMW-dest ka võlutaks ikka suht ulmelise numbrid välja. Aga rääkides Sander Nõmmanis, siis poole maa peal 203, et sõidab suht samasse auku, mis eelmisel aastal. Et eelmine aastal oli parim 206. 220 km tunnis siis tulemus Sander Nõmmanile. Jaa, et jääb cirka 20 km tunnis alla oma eelmise aasta tulemusele. Aga nii, auto numbriga 20. Jah, Raivis Sustovs. Võistja Lätimaalt siis. Ja nagu näha, midagi on muudetud, et äris originaali ole. Et sellise autoga Eestis ülevaatselt läbi ei saa, võibolla Lätis saab, seda me oska öelda. Aga Raivis on hea, ta on eelmine aasta ka sõitnud siin ja 266 sõitis ta eelmine aasta, et pole üldse paha, et võibolla nüüd aastaga midagi muutnud, aga vaadates poolel maal 226 täna, et ja. Jääb samasse auku, mis eelmine aasta. 226 km per hour, tiusim 26 km pa aastan simsmeeter ja 263. Jaa, et eelmine aasta sõitis 266, et tagant tuul täna vist ei aidanud teda. Nii, startis auto numbriga 21, Aare Sillukse. Jah, vabandan, natuke eksisin, 264 oli see tulemus. Nii, Aare Sillukse siis, number 21. Et Aare on ka meie juures esimest korda. Et väga ilusad autod on need Audid. Et need autod lähevad aina rohkem hinda, et kui kellegil pakutakse sellist... Et nüüd tuleb väike paus, et kellegil on vist midagi juhtunud, et raja lõpus arvatakse, et on õli, et vaatame igaks üks turakaalutustel üle, et kes tahab, saab kiire kohvi võtta, et see valge turvaauto läheb rajale, vaatab raja üle, et kui midagi on, siis koristame selle kiirelt ära ja tuleme tagasi. Aga praegu saame kiire kohvi teha ja kui hakkame jätkama, siis kindlasti ütleme teile ka. Aga Aare Silluksse, ütleme ta tulemuse, poole maa peal 201 ja lõpus 243. Aare Silluksse 243, poole maa peal 201. Aga praegu väike kohvipaus, võite auto uksed lahti teha, kes siin startis line-upis on, et natukene kombinisooni alla jahedamat õhku lasta. Ja loodame, et midagi hullu ei ole, et saame kohe jätkata, et kui oleme targemad, anname teile ka sellest teada. Aga seniks DJ paneb natukene muusika valjemaks ja saame seda head muusikat nautida. A
Nii, et vaikselt saame hakata edasi minema võistlusega. Et nagu näha, et siin stardis on siuksed veits rahulikumad autod, kuigi see Audi RS6 peaks ka sõitma sinna 200 lõppu. Võt siluks siis, jah, Audi RS6, ka 4 liitrit V8, turbosid ka kaks tükki, nii et ja ilusad mahedad hääled, nii et ja raja lõppu oleme üle vaadanud, on jälle turvaline minna, nii et kohe kui starter annab märguande, et võib Ott teel asuda, siis ta seda ka kindlasti teeb. Oti siis esimene võistus aastast 2015, kui ta A5-ega käis sõitmas ja siis oli parimaks tulemuseks 231 km tunnis, aga 243 poole maa peale ja 285 km tunnis, 285 km/h. No nagu ma ütlesin, et need RS-id sõidavad sinna 200 lõppu, et seda on aastat meil näidanud. Aga siin auto numbriga 23, Andres Lever, Volvo 850-ga, et vaatame, mis saab, et esi vedu mähib natuke ringi, et kui lõpus midagi saa, siis saab vähemalt stardis. Ja Andresel parim tulemus siis aastast 2017 241 km tunnis ja seda siis Audi S4-ga. Ja, et ta jumala Audid meeldivad, ise ta neid remondib. Ja aga nagu näha, vahepeal peab ka Volvoga sõitma, kui Audi on katki või ei suuda osta. Ja, on igasugu asju elus juhtunud. Nii, poole maa peal 195. No, 195 on siuk. Et nagu ma ütlesin, et kui start on ilus, siis ega lõppi pruugi ilusel. 207 km tunnis siis, jah, aga ja. Suitsupilv on üleval sume, nii et saame jälle minna vaatama, mis raja peal toimub. Et vaatame kiirelt üle, et loodame, et midagi hullu ei ole. Äkki on ainult kaaned jähend ja mahlad on seesel. Aga seni on meil stardis autoga numbriga 24. Aaron Laur. Ja, BMW M140i. 3 liitrine peaks olema siis, jah, N54 kaheturbaga mootor. Jaa, nii et nüüd on jälle väike paus, et nüüd on ülimaas. Kui ennem ei olnud, siis nüüd on. Aga need, kes jõudsid kohvile minna, need jõudsid, et tulen korra siia. Kummal poole sa minna tahad? Ma lähen paremale. No mine paremale. Ma lähen vasakule. Nii. Ja kuna et ei oleks igav, siis loosin välja väikse Forsi kinkekaardi. Aga ennem ma pean ühe küsimuse mõtlema. Jah. Et minul on raiti kinkekaart. Ja saad oma autot ilusti põdema minna. 50 eurone. Oppa! Selle saab igast trikke teha. Ei, ma lähen siis siia poole. Aga mis me küsime? No, ma ei tea. Ma küsiksin siis, et noh, tuul on valet poolt. Ma ei kuule ka, et ma olen paremale vasakule. Jah, oota, ma tulen ka siia. Et kas keegi teab, kes kõige kiirem naine on olnud siin võistlusel? Keegi teab, kes on olnud kõige kiirem naine? No, telefon kätte ja googeldama. Siin ei ole midagi enam muud. Nii tugev tuul, et ma ei kuule mitte midagi. Nii.
Aga sealt tulid mingid vastused. Aa, see... Ei, las ta sõidab. Ei ole pealt vaata. Las ta sõidab. Las ta sõidab, jah. Tal on, no, jah, ei. Siin on mingi vend, kes salaja pilib, kas sina tead õiget vastust või? Ma ei tohi ka öelda. Sa ei tohi ka öelda, jah? Aga sa võid kellegil ette öelda, aga nii, et ma ei näe. Tii, kinke kaart välja minemas. Kas siit? Ärge pahaks pange, jah, et tuul on nii tugev, ma ei kuule nii kuni midagi. Nii, ma vaatan siin, telefon käib. Nii, leiad õige vastuse. Kas eesnimest piisab ka või? Ma arvan, et piisab. Küsi kiirust. Kiirust? Ei, kontrollküsimus. Kontrollküsimus või? Aga nime, kui ta eesnime teab, siis anname ära. Mis eesnimi on? Anett. Sina ütlesid? Renata! No siis võib sinna anda. Ja Renata on õige vastus ja mis tulemus oli? No ikka üle 300. Üle 300 oli tulemus. Ja. Natuke alla 320. 319 või 318? 18. Ja. No nii. Nii et selles suhtes hoidke oma see näppude voor valmis. Et ka me, kui siin neid pause peaks tulema, siis me tuleme siia nänniga veel. Aga mõtle ise ka mingi küsimus välja ja siis proovi äkki seal poolt kuuled kedagi. Jah, ma lähen nüüd... Siin juba on autot puhtad. Jah, siin on autot puhtaks pestud, nüüd oleks vaja autot kordaga teha. Et ära seda küsi, mis sinu nimi on, et küsi ikka midagi võistluse kohta. Las lähevad kodulehele ja hakkavad otsima seal. Jah. onemile.ee. Võt, aga kas keegi oskab mulle äkki siit öelda hästi kiiresti, et meil on see miil küll, aga palju see kilomeetrites on? Või meetrites? 1609. Õige vastus. Ja siia ta läks? Eriti kähku läks. Aga meil infot kahjuks veel ei ole, mis seal raja lõpus on või kaua seal läheb, et kuulame seni muusikat. Võtame süüa juua ja oleme juba varsti tagasi. Et rada on puhas, et kui saame selle auto sealt raja pealt ära, et siis saab minna. Ma olen vahepeal uurin, mis tunne on stardis olla ja oodata seda, vaadata seda märki siin paremal pool. Et mis tunne on stardis olla? Fantastiline. Mis sa endal tulemuseks loodad? 270. 270. Selge, no hoiame selle põhjalt, et oleks 280. Ja võtan selle starteri ka ette. No, oskad sa öelda läbi aegade, palju sa need autosid siit teele saatud oled? Ma ei oska öelda, ikka päris üsna mitu, aga 2-3 aastat olen vahele jäänud lihtsalt sellepärast, et ringraja võistus on täpselt samal ajal, et korona pärast lükati nädalaga edasi, sain tulla jälle. Aga sain ma informatsiooni, et rada on vaba ja saame kohe jälle edasi minna, nii et... Nii, ja läks siis teile meil see BMW M140i. Ja vaatame, mis siis poole maa peale tuleb. 235, oi. Siit võib täitsa tulla veel. Rohkem isegi kui algsed planeetid. 272 km/h, 272 km/h.
Aga järgmisena Marko Martinson Volkswagen Passat. Ja läheb ka tema teele. Ka esimest aastat osalemas siis lõppkiirus võistlusel ja on ta nüüd kaks aastat järgmööda osalenud kiirendusvõistlustel, aga jah, One Mile Challenge'il siis esmakordselt. Kahe liitrine ja kui suures diisel mootor, aga putru kõvasti, 260 kilovatti väidetavalt pidi seal olema. Ja poole maa peale siis 211 ja vaatame, mis tuleb lõppetulemus. 245 kilometrit tunnis, 245 kilometrit per hour for Marko Martinson. Ja järgmisele numbril 26 taas üks naisvõistleja Julia Parfionova, Mercedes-Benz C63 AMG. Samuti tegemist siis debütandiga sellel võistusel. Ja noh, vaatame siin naiste vahel täna kõvaks rebimiseks esikoha nimel läheb kindlasti. Poole maa peal 225. Ja lõpptulemuseks 255 km tunnis, 255 km per hour for Julia Parfionova. Ja järgmisele numbrial 27. Lasse Hurt, Porsche Panamera. Lasse käinud siis esimest korda 2017. Aastal miili võistusel siis X5-ga ja siis Porsche 911 eemine aastal parimaks tulemustel siis siiamani 285. 248 siis poole maa peale. Ja vaatame, mis tuleb lõpp tulemuseks. km/h, 288 km per hour. Järgmisena Krista Kaur. Krista Kaur, vabandust, Mercedes-Benz E500. Ja meil on kõvasti debutante see aasta, et kes esimest korda võistlemas on käinud Kristaga täpselt sama lugu. Ja vaatame, mis siis esimese sõidu tulemused tulevad. km tunnis poole maa peale. Ja 260 km tunnis, 260 km per hour for Krista Kaur. Ja esimese korra kohta tulla siia panna kohe 260, et täitsa hea tulemus. Nii, auto numbriga 29, Priit Massa. Et Priit on ka meil siin mõned aastad vahel jätnud, et varem sõitis ta BMW M3-ga, siis on tal parim tulemus olnud 254. Et äkki täna tuleb. Ja no ütleme, see BMW M4, see on nii tehase värske pilvel, et ei tea, kas sellel esimene oolduski veel ära on tehtud. Alles iljuti ju see BMW M4 välja tuli uus. Poole maa peal 248, no see annab aimu, et siit tuleb rohkem. Kui siia maani parim 254, Priit Massal. km/h oli eemine tulemus. Ja nüüd mees, keda siin on nähtud sõitmas väga kiireid lõppkiiruseid. Ja, et Raul Liidemann! Aastaid on ta olnud kõige kiirem.
siis tuli Aleksander, vallutas. Aga Raul Liidemann sõitmas täna meil ainult poolt distantsi, nii et... No jah, et eks seal võib olla käigukasti ülekanded või midagi luba, aga näete, juba poiss on kadunud. No, millest me räägime? Nii, ja mis tal siis tulemus tuleb? 303! Et 303 sõita... Poole distantsi peale, jah. Poole distantsi peale. 303! 303 kilometers per hour in 800 meters! Jah, et varem on mõõdetud siin ühte kilomeetrit, et siis on ta 309, aga 303 poole maa peal ei ole mitte üldse paha. Nii, stardis auto numbriga 31. Jah, Maiko Siion, Audi S6. Nii, vaadates seda summutit asju. Oi jah, siit peaks tulema ka, kui kõik ilusti läheb. Et... Maiko Siion on varem sõitnud, 284 on olnud tal kõige parem tulemus, mis oli ka eelmisel aastal, et äkki ta on natukene selle Audile peale keeranud ja tuleb sinna 300 ära, et 300 on ilus number. Aga nagu näha, siis ta on juba kadunud, et äkki läks kõik hästi. Nii, poole maa peal tulemus ütleb, et poole maa peal oli 190, et huvitav, kas midagi juhtus siis või... Või lasi maha või lihtsalt proovime esimest korda. No, vaatame, mis lõptulemuseks tuleb. Nii, stardis auto numbriga 32, Kaspar Komissaro, Porsche 911 Carrera. Enda oli lõpus kiirus, nii et jah, kas et... midagi juhtus või lasi maha või... No, või... Võibolla tõesti, et nagu nägime, siis Mati Põld tegi ka siin väikse rahuliku sõidu, et sellised võimsed autosi, kui ei ole varem pikalt sõitnud, pikka distantsi, et tuleb ikkagist natukene seadistada ja tuunida ennem. Nii, auto numbriga 32 ja läheb. Kaspar Komissarov siis eelmise aasta parim tulemustel 256 km tunnis. Ja mis kõige huvitav, eelmine aasta sõitis 256 mõlemal katsel, et tundub, et tehase pill. Jah, tehase piire peaks selle 255 ju olema nii, et... Jah, et äkki nõksutus natukene üle. Aga nii, auto numbriga 33... Nii, poole maa peal 214. No, nii. Siis oli sama auk, mis eelmine aasta. Jah, et võibolla eelmine aasta oli tagant tuul natukene parem, kes seda enam mäletab. Aga jah, et BMW siin stardis täitsa ilus auto. Väike ja ilus. Jah, 253 km tunnis Kaspar Komissaro. 253 km per hour. Nii, auto numbriga 33. Jah, BMW M2, Lauri. Ja ma nüüd üritan... Jah, see nimi, pärago nimi on raske, eks sa proovid ise äkki välja ajaleda selle? Üritan selle nime õigeks saada, Lüpjanski. Jah, et tema on meil esimest korda siin. Et, Tore on näha, et palju on debutant. Jah, väga palju. Et, eks jutud levivad, et siin on eks hea koht, kus kohas saab vajutada jala sirgeks. Nii, poole maa peal 222 täpselt, et... See tootab tulla, jah, et kui ei ole päris originaal, et siis võiks sinna 260-270 tulla. 256 km tunnis, 256 km per hour for Lauri. Järgmisena taaskord saab ja Adil Damirov saab 93. Jah, et sellised saabid võivad olla sellised väiksed undid lambanahas. Et noh, väga palju mürise, siis äkki väga palju pole kaasa aidatud. Nii, Adil on ka esimest korda meil, järjekordselt esimest korda, jälle uus sõite. Aga nii, stardis auto numbriga 35, et siin võib võtta uuesti kaamerad asjad välja, et siit loodame, et täna tuleb see 300 ära. Et on üritanud Aivar seda aastaid püüda. Et. Aga Adili tulemus poole maa peal 193 ja vaatame, mis siis lõpus tuleb. Aga jah, 223 Adilil ühe miili peal, et ei ole üldse paha. Tundus, et ei olnud väga võimas auto ka, et ei mürisin väga palju. 223 km per hour for Adil Damirov. Aga jah, nüüd kõik pöidlad pihku, telefonid välja, võite rahulikult filmida. See on väike väleputukas. Jaa. Algusest lähevad kõik ratad tühjaks, sest et ei ole väga mitut ratast, mis seal veaks. Et Aivar Sõõbin on sõitnud 293
eelmine aasta oli natukene katki, aga loodame, et tuleb see 300 ära. Inimene ise yes. on püüdnud aastaid seda. Tuli esimest korda siia võistlusele, kui võiks siis aastal 2012 äkki. Ja viimati oli siin 2019, et äkki tuleb see aasta see 300 ära. Nii, poole maa peal 255, et noh, nipa-napa. Aga ei tasu telefoni üldse taskusse panna, et autonumbriga 35, kes on siis stardis. 288 km tunnis siis Aivarile esimesest voorust tulemas, 255 poole maa peal. Et kahjuks ei tulnud seda, mida ta lootis. Nii, aga nüüd Antti Kevvai. Jaa, et siin on üks BMW, kellel on vahel üks teine mootor, et kui ma ei eksi, siis peaks olema üks kaks hoidsette, siis ma ei ole väga lenivu mootor, millele pannakse seda jõudu ikka tuhandeid hobojõude. Aga nagu näha, siis ta on juba kadunud. Siit peaks tulema päeva kiirem tulemus, uskuge mind. Siit peab tulema. Oi, poole maa peal, 300, täpselt poole maa peal. Aga nüüd. Väga uhke. No nii. Kõige parem tulemus on tal olnud 329, kas täna ületab selle? Ei ületa, sõitis ainult vist poolt maad, et 175 on lõpus. Aga poole maa peal 300, väga tubli tulemus. Ja, 200 meetri peal 300. Ja poole maa peal. Sõitiski ainult poolt maad, et aga 300 sõita poole maa peal. No Raul Liidemal sõitis 303. No. Nii et sealt oleks tulnud sinna lähedale, kui oleks lõpuni sõitis. Vaadates neid kahte autot, siis vaata Rauli autot tagaratas on sama lai kui selle BMW kogu laius. Aga Ago Ambor sead Kupraga järgmisena teel. Ago on ka meie juures esimest korda. Jaa, väga üllatav. Kõik on, pole kokku arutanud, aga väga palju inimesi on esimest korda, et see väga tere tulnud. Meile väga meeldib siuk asi. Nii, Ago sõitis poole maa peal 218. See on jah, päris hea. Aga stardis autonumbriga 39, Taavi Vari Opel Omegaga, et Taavil on ka siin tundus ennem, et tal oleks äkki kas mingi automaat kaistu midagi. Nii, aga Amboril siis 251 km tunnis on väga korralik tulemus. Kui tuled siia ja paned esimese korraga kohe 251, et ei ole üldse paha. Aga Taavi on ka meil jah, väga kogenud sõitja siin, et aastas 2012 juba. Aga kõige parem tulemus aastal 2015 sõitis 279. Ja vaadates seda Opelit, siis noh. Jah, sõida suuks Opeliga 280 kilti tunnis. Just. Ja siis räägime edasi, aga tundub, et ta on juba kadunud samamoodi, et nii, poole maa peal 248, et see tõotab tulla, kui ta sõidab lõpuni, siis tõotab tulla päris hea tulemus. Nii, ja 288, Taavi Pari, 288. Vana hea takso Opeliga. Jah, et seni kõige tema parim tulemus. Taavi Pari, 288. Nii, aga Ander Tenno, Porsche 911 GT3, siis järgmisena stardis. Nii, Ander on jah, meil ka väga kuulus sõita, et temal saab juba varsti 10 aastat täis, kui ta on sõidanud. Kui me eksis, siis ta tuli esimest korda siia aastal 2004, siis sõitis Mastaga, siis on sõitnud Porschega, siis on sõitnud Golfiga, siis on sõitnud AMG Mersuga, S63S-iga AMG-ga. Kõige parem tulemus Anderel on 281. Kahe aasta tagused siis jah, AMG-ga sõidetud. Nii, ja täna 288. Ander Tenno, 288. Ander Tenno, 288 km per hour. Poole maa peal oli vist midagi 240 kanti, kui eksi, aga väga ilus tulemus. Ja nii, Audi RS3 on siia starti veerand, auto numbriga 41. Ja Andres Aas. Audi RS3, ilus auto. Ja 2,5-liitrine, 5-silindriline. Tehasest peaks 400 hobujõuga välja tema veerima. Eks talle tundub, et talle meeldivad sellised ilused ja kiired autod, et kunagi sõitis siin Seattle on Cupraga. Aga mõtle, 2003. aastal sõitis ta 1,6 Civic VTI-ga 198 km tunnis. No vaatame, mis tulemus tuleb. 2003 aastal 198. Ta sõitis juba praegu 800 meetri peal 223. Et väga ilus. Aga poole maa peal 223, tundub, et see on selline tehase auto, et jääb sinna 250 kanti.
kui ei ole 258 kilometrit tunnis, siis Andres Aasale esimene tulemus ja 223 poole pealt 258 kilometrit per hour. Nii, stardis autonumbliga 43. Ja legendaarse Sangernevo teeb pere võsus Milla Sangernevo. Ja peaks olema esimene Zetter 1 Eestis, mis arvele varsti tulemas on, nii et väga-väga võimas korvetiks võimsum, mis läbi aega tehtud on. Kui vaadata, siis tundub, et temale meeldivad need korvetid, kuna varem on sõitnud C4-ga ja mingite teiste korvetidega, aga praegu poole maa peal, 265 poole maa peal, 265. No mis siit tuleb? Ei, no mis siit tuleb? Täpselt 290, Samilla 290. Smilla Sannemega, 290 km per hour. Ja isa läheb järgi. Ja isa. Isa läheb järgi. Ei, kahjuks selle Audiga teda kinni ei püüa, aga autonumbriga 44. Ja Eduard Sangernevo, legendaarne mees Eesti kiirendusporde maailmas, mitmekordne meister. Ja viimastel aegadel käibki korra vahest, lihtsalt teeb väikese põksu, et meenutada vanu häid aegu. Tundub hea, et tema perekonnale meeldivad need, kuna tema ise tuli ka 2007 aastal, sõitis samuti korvetiga. Siis oli parim lõpkiirus 266, aga vaata, mis täna tuleb. Jah, ja nüüd tuli tütar, sõitis 25-ga üle. No mis teha, aga poole maa peal Eduardil 170. No, arvestades selle auto suurust, tegemist siis 6-liitrise V12 Audi Q7-ga siis... Aga vaata, et õhtäht on taga, järelikult on midagi seal veel kapoti all, väike turbo või midagi. Jah, hakkab pihta. Hakkab pihta, jah. 198 km tunnis Edwardi tulemaks, 198 km per hour. Sellisel suurel autol see tuuletakistus läheb ka seal lõpus nii suureks, et ega seal tuulest läbi pressida on vaja seda jõudu ikka väga-väga palju. Nii, aga nüüd Erki Vinn, Saarema mies. Mies? Jah. Ja läheb. Autonumbriga 47. Jah, ja see on üks auto, mille kohta võib öelda, et see on täis sleeper. Et tundub nagu tavaline universaal BMW, aga tegelikult on seal tehnikaks N54 ja korralikult järge ajatud ka ja veerand miili peal on tema näitanud aega seal 11 poole kanti. No jah, aga vaadates, et kõige parem kiirus on temal tulnud Audiga aastal 2011, kui on sõitis 252, aga praegu poole maa peal 232. No siit tuleb, siit tuleb. 260 tuli, täpselt 260. 260 kilometrit tunnis, jah? 260 kilometrit tunnis. Ja tundub, et siit stardikaare alt veereb mõni diisel veel läbi, et seda kivipurustamise häält on kuulda juba igale poole. Nii, aga jätkame Olavs Svangs ja BMW M5 Lätist. Svangs, Olavs, ka tulnud esimest korda meie võistlusel aastal 2008 BMW-ga, siis oli tal M5. Aga parim tulemus pärineb tal aastast 2012, siis oli sõitis 273, aga Olavsi praegune poolema kiirus on 252, et tõutab tulla päris hea kiirus sinna lõppu. Ja 288, Olavs Vangs, 288. Olavs Vangs 288 km per hour, Olavs Vangs tüüs siims astades mitte aston kilometrast tunda. Jaa, et siin vaadake nüüd, pange kõik silmad kinni, et siin võivad silmad mustaks saada. Oi, nägid, juba stardis tuleb siin põhjakatted ja muid asju alt ära. Oi, näe, kardaan tuli vist hoopis alt ära, et lipendab seal. Aga kuulas ilusti, mis öeldi, kui koosolek oli, kui midagi juhtub, siis lähed ilusti vasaku poole raja poole, ootad, kuni see ilus totsrem tuleb sulle järgi ja viib nööriga sind ära. Loodame, et midagi hullu ei juhtunud, et mahlasid ei paista raja peal olema. Jah, midagi pudisis seal küll, aga nüüd siis saame korralikult raja üle vaadata. Et need, kes kardavad, et päike on hea, et ära põlet, et võite vahepeal raja poolt vahetada, siis saate ka seljale päikist. Aga jah. Kus juures kõikide nende aastate jooksul mõjale mitte kunagi selle peale tulnud, et pealt vaatajatele seda soovisad. Just, just. Uit mõte lihtsalt. Ja ütle talle. Uskumatu. Sa peaks ära patenteerima selle. Need mõtted on kõik patenteeritud, et neid enam ei saa patenteerida. Aga jah. Tundub, et mingit vedelik rajapalli ole, et ei tohiks väga kaua minna. Väikesed pudinad, padinad, mis seal on, pluss auto, selle koristame ära ja siis juba läheme üritusega edasi. Et nagu sa ei öelda, et kui tunned, et midagi juhtub, siis ei pea edasi pressima. Rahulikult lahti, tõmmad vasakule poole ära, ootad turvaauto ära
et kui me peame terve seda raja ühe miili ulatuses seda pudru korjama, et siis läheb meil tunde aega, aga ühe koha pealt seda mustust koristada on meil palju lihtsam. Aga seniks natuke muusikat ja me ootame uut autot. Nii, ega palju pole enam jäänud, et kohe varsti saame arvatavasti edasi minna. Ja ootame turvaauto tagasi ja ootame auto tagasi, et minna edasi. Ja et autonumbriga 50, et oleme siin juba jõudnud natukene kaugemale kui pool maad, et cirka 75 osalejat on meil. Ja. Kaks kolmandikku esimesest ringist on läbitud. Ja et käisin korra kiirelt siin, vaatasin tuttavad näod üle, et kõik, kes vastu tulid, kes juba sõitud on, näod olid naarul, ütlesid, oi, nii tore, kõik on fun, et tuul on tagant ja päike paistab ja elu on lille, aga siis jõudsin vähe kiiremat autoni ja siis näod olid nii mornid, ütlesid, kurat, lasin kolm paari proovi sõidus, ütlesid, kurat, ei saanud rist. Ainult puu ja taevas, siis lipa-lapa käis, et keeras pooledes paari peal, ütles, et rohkem julge, käed jalad värisesid. Jaa, aga tegelikult enne mul siin oli võimalus vaadata vähe professionaalsemat ilmakaarti ja igal pool mujal sajab. Ja kui sa vaatad otse edasi, siis seal sajab ja sajab ka taga, aga meil ei saja sellepärast, et ilm on kinni maksta nagu alati. No mis teha, eks me oleme aastaid seda ilmateadet juba ette ära maksunud, et saaks seda head ilma. Aga nii, nüüd läks meil auto. Numbriga 50 ja tema on meil Heigo Salima. Honda Civic Type R. Ja et poole maa peal 213 ja nagu näha, Heigo on jälle esimest korda meil siin üritusel, et täitsa tore näha, et peakski hakkama lugema, kes kõik on esimest korda. Aga Heigo lõpus 242. Heigo Salima, avandust. 242 km per hour for Heigo Salima. Jätkame. Ja et diisli omanikud on avastanud, et seal teist kapotist on hea välja tuua seda heid kaasi, et muidu eelnevatel aastatel on siin startis seda musta suitsu jäetud maha ikka ohtralt. Urmas Koiksar siis. Nii. Urmas on meil varem sõitnud 243 aastal 2019 ja praegu sõitis 800 meetri peal juba 242. Nii et tõotab tulla hea tulemus. Nii, startis auto numbriga 52. Aleks Raadik. Ja et kui ma eksi puusalt panen, et ta on ka siin sõitnud meil juba päris pikalt. Aga 200, mis tal siin nüüd tuli, siin eelmine tulemus? 269 parandas. Korralikult oma tulemust. Aleks on meil sõitnud siin aastas 2017, aga iga kord on paigutanud 260-270. Et ega sellest Lexusest, kui ta siin originaal on või natukene kaas haitud, ega siit väga palju rohkem välja ei võlugi. Et tundub, et vahepeal on tal sinna kompressor kapoti jälle tekinud. Aga vaatame, mis Aleks Raadik siis sellel aastal oma kiiruseks välja võlub. Aga siin startis auto numbriga 53, et see on ka väike siuke wind lambanaas, et aga Aleks Raadik on jah, meil poole maa peal 235. Aleks Raadik poole maa peal 235. No,
245 on ta parim tulemus. 276, et jäi ühe kilometri võrra alla, mis on ta parim tulemus. Alex Raadik, 276. 276 kilometers per hour for Alex Raadik. Aga Ahto Vasar läheb oma Toyota MR2-ga, et oi, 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 üleelmine aasta 2019 on sõitnud selle MR2-ga 276. Ja vaadates, kui kiiresti ta siit praegu läheb, siis tahaks loota, et ta teeb parema tulemuse kui eelmisel aastal. Aga sõidab tema 800 meetrit. Noh, siis loodame, et tuleb sinna 240 kanti, 250 kanti. 248. Ahto, 248. Jah, ja see tema tulemuseks siin ka jääb, sest et sõidab tema 800 meetrit. Järgmisena meil aga siis Jaak Kusman, BMW 530. Ja, et 248 sõita poole maa peale siukse väikse MR2-ga, et lõppu tulema on see päris hea tulla, kui arvestades seda, et auto kaalub vähe ja ainult tagavedu. Nii, aga Jaak Kusman, esimest korda meie juures 2016, nüüd on väike paus olnud ja nüüd on teile tagasi. Siis oli ta parimaks tulemuseks 228 km tunnis, et äkki sellel aastal võlub midagi välja. Aga nii. Üks Mersu on meil siis startis auto numbriga 55. Jah, Kenno Kink. Mercedes-Benz E55 AMG. Nii, Jaak Kusman poole maa peal 196. Et. Vaatame, mis siis lõpus välja tuleb. Nii, ja Jaak lõpus 227. 230. Ja, ei, vabandust. 230 ja 227 sõitis ta aastal 2016, aga 230 Jaak Kusman. Nii, ja Kenno siis teile minemas oma universaar, kellega ilusa E55 AMG-ga. AMG veel sellest ajastus, kui neid tehti 5,5 liitrisid ja kompressormootoriga. Jah, et eelmine aastat tuli ta vist, kui ma eksis sama autoga, siis ta sõitis 263. Et siis oli poolel maal 222. 224 poole maa peal. Jah, et tundub, et tuleb parem kui eelmine aastat. Nii. Ja tuligi 267, Kenno Kink 267. 267 km per hour for Kenno Kink. Nii, startis auto numbriga 56, et need väiksed Volvod on ka meil tundid lambanaas, et need on ka aastast aastasse meil sõitud ja nagu näha, siis laseb startis ilusti rehvi soojaks. Ja Risto Laineste siis teile minemas oma S40T4-ga. Et kui vaadata tema autose, millegi ta sõitnud on, siis ongi ainult Volvo S40 ja siis 2013 proovis ka Audi A3-ga. Aga parim tulemus Risto Lainestel on 282, et sõidab A-klassis, eks siis 1,9-liitrine turbomootor on tal ainult, et vaatame, mis siis sealt välja tuleb. Ja poole maa peal 213, Risto Laineste poole maa peal 213 ja täna 257. Risto Laineste 257. 257 km per hour. Nii, startis on jälle üks Porsche. Kui ma ei eksi, siis tegemist on Mika Sorasega. Mika Soras on meil soomlane ka, kes on käinud aastast aastasse. Ja Mika sõidab siit kindlasti 320-330. Uskuge mind. Kui ei usu, siis ma lähen ära. Eelmine aasta siis 335 km tunnis sõitnud. Just. No vaatame, ootame siit kõva tulemust. Ja siit tuleb parem tulemus, usu mind, siit tuleb parem tulemus. Mika Soras. Kolmsada 320 km/h, jah? Tundub, et ma pean ära minema. Jah, poole maa peal 292 ja lõpus siis 320. Jah, tundub, et lõpus äkki midagi juhtus, sellepärast, et eelmine aasta sõitis ta poole maa peal 10 km aegisemalt kui praegu. Aga nii, auto numbriga 58. Risto Arik. Risto Arik, uskuge mind, siit tuleb ka 300 pluss tulemus, kuna olen ka natukene selle auto seadistamise juures viibinud ja tean, et väänet on seal autos väga palju ja kilovatte on seal ka palju.
4,4 liitrine V8 kahe turbaga. Võin öelda, et seal oligi 540 kilovatti täpselt ratast, aga ta on natukene pärast seda veel kaasa aidanud, et tegi seal kütusesüsteemi ringi ja midagi nipet-näpet veel. No on Risto meil sõitud 2019 aastal 300 ära. Aga nüüd taab kindlasti juurde saada. Olen isegi selle autoga tänava peal sõitnud ja ütleme nii, et ega seal väga pidamist ei olnud. Ja et Risto Arik vaatame, mis tal siin poole maa peal on, et tundub, et läks nagu suht aegliselt ära, aga juba on ta seal kadunud. Ja Risto Arik, ootame tulemus, mis tuleb kohe. On siis Risto tulemuseks, aga nüüd... Pöidlad pihku. Aga nüüd. Varbad pihku. Armas raavas, siit stardikaare alt on tulemas ei keegi muu kui Mr. 402 isiklikult Aleksander Lja. Nissan Skyline, 91 aasta väljalase, pani sinna 5,6 liitrise mootori vahele, laadis ta seal turvadega üle. Tulemused aastast 2016 329, siis 2018 335. Siis 2016 ühekorral ajatas veel 346, siis 2 korda 350, siis eelmine aasta esimene sõit 394 ja sinna taha otsa veel üks 402. Nii et raavas, kaamerad valmis, elame kaasa, siit tahame saada tulemust. Ja need, kellel kaamerad käes pole, need panen lihtsalt kõrvad kinni. Siit tahame saada praegu kõva sõitu. Et võin saladuskattel öelda, et need sisekaadrid, kui ta 402 sõitis, on isegi autobis üleval, kes tahab, see otsib. Et suuke tunnet 300 pealt keerati kõik raanid lahti ja läks all inni ja see lõpp tuli ikka väga kiiresti. Et hoiame pöidleid. Autonumbriga 60, Aleksander Lja. Eesti kõige kiirem. Väga ilus start. No seda jõudu ja putru on siin kõvasti. No raavas, hoiame pöialt! Start on väga ilus võrreldamist varasemate aastatega ja juba on kadunud. Natukene viberdab seal lava peal, aga tundub, et jääb keskmise plaadi peal ilusti. 337 poole maa peal. Ossa, Jeesus, keegi pole varem nii kiiresti sõitnud. 364 kilometrist, 364 kilometrist per hour. No teeme aplausi, see ei ole mitte kevad olemas, üldse mitte. Aga sõita poole maa peal, 337, 800 meetri peal, 337, no ma ei tea. Võtame korra ette tema eelmise aasta 402 kilometrist sõidu. Oli poole maa peal 304 kõigest, ütleme siis nii. Ma räägin, et see 337 sõite 800 meetri. No siit tuleb rahvas täna, siit veel tuleb seda värkegi. Aga seda siis saame juba näha tõenäoliselt üks viimastes sõitusest täna, sest teises ringis sõidame ju vastu pidi. Just nii. Nii et tuleb seda päeva lõppu oodata. Oi. Nii, Ergo Viisma, autonumbriga 61. Peaks veerema kohe siis stardikaarjalt läbi. Tundub, et on Mersu. Tundub, et on diisel. Tundub, et on Eesti kiirem diisel. Tundub, et ei ole tegemist enam lihtsalt tavalise taksomersuga, vaid 2016 aastas selline tulemus ees nagu 296 kilometrit tunnis. Et ootame ka Ergolt see aasta 300 kindlasti. Ega siin ei teagi. Siin mingi hetk, kui Ergo sõitis, et... Läksin mingi hetk käest ära, et need diislid hakkasid omavahel võistlema, et saada seda kõige kiirema diislitiitlit endale. Aga no kui sõidad aastal 2016 296 miili peale diiselautoga, vana mersuga, mille mootor on kindlasti sõitnud rohkem kui... Mõnel meil supilisikas suus käin, nii et... Nii et pole lihtsalt sõnu. Müts maha nende inimeste ees, kes võtavad omale erinevad printsiibid. Väike Maarja traktori tehasest tulnud turbod.
Et Ergo, natuke läheb aega, mõni minut, et siis saad peale minna. Et Leah pakib seal taga oma varjud ilusti kokku ja siis saame hakata jätkama. Aga jah, et Ergo natukene mõni minut läheb aega, et siuksed kiired autod neile tuleb lihtsalt natukene armu anda, et ei ole igapäevane auto siuke, kes sõidab 400 sul siin. Ei tahame kuidagi moodi siin sinuga kalkuleerida, aga natukene tahame ka. see 800 meetri peal 337, see on natukene, ütleme niimoodi, et mind paneb mäts muretsema ka. No keda ei paneks sinna? Võibolla teda ennast kehmates ära, et algus oli nii järske. Sest et jah, Aleksandrit nii ilusat starti, väga ei mäletagi, et oleks näinud. Ja ilus otsa, et varem olid erinevate käikudega probleemid ja siis ta seal on käigukaste vahetanud teinud. Aga algus oli väga ilus, et ma tundsin, et see algus tuleb hea. Ja nagu näha, 800 meetrit 330 plus, see oli väga hea, see oli väga hea. No, Ergo, sõidad üle või? Jaa, küll ta sõidab. No, Ergo tahab oma 300 kätte täna saada. Ja, et Ergo on siin 5 aastat kogunud, enda soidnud seda kõike. Eks ta nüüd laseb välja selle, siis viimati sõitis ta aastal 2016. diisel Mersu. Pole paha, pole üldse paha. Nii, kohe saame seal taga ilusti varjud asjad pakitud ja siis saame ilusti edasi minna. Nii, horisonis paistab meie valge Ameerika auto poolt meile kasutada antud Dodge Ram. Nii, et tundub, et saame kohe alustada, et Ergo võib omal auto vaikselt tiksuma panna. Kohe tuleb. Ja saame edasi minna. Saame edasi minna. Ja kohe täitub kõik see siin musta suitsuga. Jaa, et nagu näha, siis tema ei ole oma summutit sealt kapotist välja viinud, et siit tagant tuleb kindlasti üks ilus must. Ja nüüd juba boost ja nüüd... Ja nüüd tuli boost ka seda suurel turvar järgi ja lihtsalt see väike vana takso hakkas seal vibama raja peal nagu väike sisalik. Et kui vaadata nüüd, et siin startis on üks Porsche, kes läheb arvatavasti püüdmäki samat kiirust, mida see vana Mersu läks. Aga jah, Ergol poole maa peal 262, et... Nii, siit võib tulla. Jaa, loodame, et tuleb 300 ära, kuna nendel mootoritel on lõpus seda väänet, et... 286 kilomeetri tunnis. Aga startis auto numbriga 62. Urmas Koppel. Jaa, et Urmas on ka sõitnud eelnevatel aastatel siin päris kiiresti. Juubeli aasta 5. aasta sõitnud veel. Jaa, alustas oma sõitmist siin aastal 2016. Aga eelmisel aastal tulemus 332. Vaatame, kuidas on. Et... Nüüd peab käigu ka sisse. Äkki tuleb parem tulemus kui igas orasel. No ootame 335 kindlasti või isegi peale. Need Porsed on lihtsalt tehtud nii aerodünaamiliseks, et neil pole väga palju jõudu vaja, et tuuletakistus on nii väike. Aga juba on kadunud meie vaateväljast, et
Poola maa peal 289. Täpselt sama tulemus, mis eelmine aasta poole maa peal. Nii. Ja Urmasel lõpus. Et hea, et Urmas lasi lõpus maha, et 129 oli ainult lõpus. Jah. Järgmine auto. Number 63, Raul Raisma, Audi A6. Ja, et saadke selle aplausiga teile see uus Audi. Ja läheb. Auto numbriga 63. Raul Raisma, esimest korda sõidab. Et järjekordne uus sõitja. Nii, auto numbriga 64. Avart, 124 Spider. Ott pois, kraut. Ott kraut pois. Pani oma ilusti katuse peale. Varsti paeb aknad ka kinni, kui katuse kinni saab. Nii, ja Rauli tulemus 247. Raul Raisma 247. Nii, ja Ott on meil varem sõitnud Mersudega. Jah, ja 289 siia ma nii tal parim tulemus olnud. Vaatame, mis ta nüüd siis selle Abartiga sõidab. Jah, et ostis endale äkki nüüd Abarti ja enne tuunimist tahab natukene teada, mis tulemus on. Ja siis tuleb äkki järgmine aasta tead siin tugevate mootorit asjadega ja paugutab siin ka äkki 300. Aga praegu Abartiga Ott sõitis poole maa pealt 181. 181, aga seda 800 meetri peal. Ja vaatame, mis siis Otti lõputulemus tuleb. Ott Kraut, 208. 208 km per hour for Ott Kraut. Järgmisena siis meil Raivo Ridala ja Masta RX8. Ja, et teval on ka siin 7 aastat vahele jäänud, et varem sõitis ta ka RX8-aga. Siis on ta sõitnud välja 160 km tunnis kõige parimaks. 2013 proovis kõige korra BMW-ga, siis ta sai 190. Nii et äkki Raival tuleb nüüd siin parem tulemus kui varasemalt. Nii, poole maa peal 209 juba. Raiva Ridala, poole maa peal 209. Ja lõpus 235. Raivo Ridala 235. No päris hea parandas oma parimalt tulemust selle autoga põhimõtteliselt 70 kilometrit need. Ja, et siia on nüüd starti tulnud auto numbriga 67 Uku Kelder, kes on A-klassi poiss ja kes tahab kindlasti minna A-klassi võitu püüdma. Et ja, seda ta on siin proovinud. Aga sõidab ta 800 meetrit. No. Kuna ta eelmine aasta sõitis selle väikse madala põrkava BMW-ga 279, siis ei taha võibolla seda 1,6 liitrist turbat seal väga palju piinata, et sõidabki ainult poolt maad. Et eelmine aasta oli 238 seal poole maa peal, et vaatame, mis siis sellel aastal on. Nii, ja nüüd võib võtta kõik kaamerad välja. Nii, 253 poole maa peal ja selleks see tulemus jääbki, aga nüüd Jaanis Piirdalu. Mees, kes on sõitnud siin ka üle 300 juba aastaid 8 tagasi. No, siis kui sina veel üle 300 sõitsid, see on sellest ajastust, ma arvan. No, eks meil on midagi ühist, jah. Võibolla autod ja võibolla midagi veel. Aga siit peaks tulema, jah, väga kiire sõit. Proovis ta siin natuke suurema rõhuga sõita, aga ütles, et no ei saa rajale pihta, auto hakkab hüppama igate pidi, et...
ütlesin, et nüüd laseb 1,6 paari, mis sest, et me seadisime selle auto kolme peale, aga vaatame, saab tema sõita kindlasti teise soorus ka, et ei ole, mis kiirus on ja läheb ainult 800 meetri peale. Et võin öelda, et see auto on Audrus nüüd siis Porsche ringi peal, varem auto 24 ring vahepeal auto. No see müstiline 1.19. Et ta on kiirem kui need elamus Porsed, et uskumatu müts maha. Aga vaatame, kui ta sõidab selle 1,5 paariga, mis ta praegu sinna peale pani, sõidab poole maa peale 264, siis mis siis teeks, kui keeraks sinna veel natukene juurde, et see on ikka jah. Et ta lihtsalt proovis, läbisõidu voorus proovis korra sõita selle kolme paariga, üts, et tema ei julge. Aga äkki nüüd võtab julguse kokku, teises voorus keerab natukene peale tagasi. Aga nii, starti tuleb auto numbriga 70, Priit Põld. Et tema on ka meil Porsche ja Seattidega sõitnud juba siin aastakümneid. Kõige parem tulemus tal aastast 2020, kui sõitis 262. Jah. Et ega siin ega väga palju autosid polegi jäänud, et kümmekond autot veel ja siis on väike paus, paneme kähku tabeli kokku ja võibolla teeme ka ühe kiire loosimise pärast seda, kui olete kõhut täis söönud. Aga nii, stardis auto numbriga 71, Kaido Kanter, Audi RS6-ga. Aga Priidu tulemus 259. Priit Põld 259, poole maa peal 220. Ja Kaido siis ka meil järjekordne debutant. Jah, et uskumatu, kui palju neid tuleb. Jah, uusi tuli nagu seeni pärast vihmani. Jah, polegi varasematel aastatel näinud ega kogenud seda, kui uusi tulejad on nii palju. Võtad selle tabeli ette, mis siia tuleb ja põmm tühi, polegi midagi öelda. Jälle tühjus. Ja siis tuleb mingi vend, kes on aastast aastase Porschega sõitnud, paugutanud 300 ja nimekirja on nii pikke. Aga starti veereb järjekordne Porsche, auto numbriga 72. Jah, Kati Pihotalo ja see legendaarne 300 km/h number, mis siis Pihotalo me perekonnas juba väga pikalt olnud on ja võib juba natuke ette ruttavalt öelda ka, et ega järgmine mees ongi Peep Pihotalo. Mees, kellele kõik need lõppkiirusvõistused, kiirendusvõistused, ringrajavõistused erinevad, kindlasti väga palju tänuvõlgu on, sest on mees korralik pioneer olnud aastast aastasse. Jah, aga võttes selle eelmise tulemuse ette siis, et eelmine oli 251. Kaido Kanter 251, Kaido Kanter 251. Ja Kati Pihotalo ka siin ikka on käinud mõned korrad osalemas. Talle ka Porsed meeldivad. Aastal 2014 avastas juba anda jaoks Porsche Boxeri. Siis sõitis ta 244. 2019 aastal sõitis ta 255, et iga aastaga on väike kasv olnud, siuke paari kilometri võrra. Et praegu tagant tuul aitab natukene kaasa, et äkki tuleb ka natuke üle 255. Ja järgmine on meil BMW, auto numbriga 73, Peep Pihotalo. Aga Kati sõitis poole maa peal 235. Et see, ma arvan, et lõpus peaks tulema, jaa, Kati Pihotalo 269. Kati Pihotalo 269. Kati 269 km per hour. Ja nüüd Peep Pihotalo. Jaa, et Peep, et pead kiiremini sõitma kui 269. No Peep ka meil käinud siin aastasse erinevate autodega võistlemas. Ja et praegu läks Peep peale BMW 840-iga, et varasemalt on ta sõitnud Deutz Viperiga ja Porsche 911 ja Porsche 993-ga, aga kõige parem tulemus on ta aastas 2009, kui ta sõitis 270. Aga praegu on tal poole maa peal 206. Vaatame, mis siis lõpus tuleb. Lõpus 244. Peep Pihotalo 244. 244 km/h for BMW 840D.
ei, nüüd aga... mõtlete, miks siin startis lastakse siin erinevaid asju sinna ette, et see on sellepärast, et mootori, kuuleri ja sisse laske süsteem ära jahutada, et ka auto sõitma läheb, siis oleks võimalikult jahe kogu sisse tulev õhk. Et kindlasti läheb see auto püüdma 300, sest eelmise aastal sõitis ta 315. On noht, et läheb laiali, on noht, et ei lähe laiali. Poole maa peal 272. Siit tuleb praegu. Sest eelmine aasta oli 266 poole maa peal, nüüd poole maa peal 272. Nii, ootame. Kahjuks sõitis 144 lõpus ainult. Jah, lasi maa. Karl Martin Karlsson, 272. Poole maa peal lõpus 144. No. Siin oli sellest 330 hõnga küll. Nii. Jätkame. Priit Pillerbau, BMW 750 Li. Et nii palju võib veel öelda, et kui see voor läbi saab, et siis tuleb selle Audi e-troniga üks sõit, et need inimesed, kes seal Facebookis ennustasid, kui palju see Audi sõidab, et siis saame selle mänguga ära teha, mis nad siin kokku lubanud on. Aga jah, praegu auto numbriga 76, Vladislav Savitski, BMW 520 Coupe. Aga rajal on meil veel Priit Pillerbau. Jaa, poole maa peal 209. Ja 247. 247 km per hour. Priit sõitis, jah, 247. Aga nüüd on jälle siin üks BMW. Vladislav Zapski. Kes teeb kindlasti natukene rehvisuitsu meile siia. Jah, no ei ole kindlasti mitte see auto sealt Bayerima teha, sest kupeena väidatunud, aga nüüd... Aga tundub, et summutist tuleb rohkem sõitsuga rehvijalt. Et jõudu peaks autol olema, kuigi ta on esimest korda siin üritusel, aga võiks tulla hea tulemus. Vladislavil siis ka esimene kord sellisel võistusel osaleda ja... Järgmine salakala saab on meile siia starti tulnud. Auto numbriga 77, Vladimir. Nii, poole maa peal 246. Savitski poole maa peal 246. 255. Lõpp tulemuseks. Nii, stardis auto number 77. Vladimir Mihailov saab 93 aero. Aga jah, esimest korda Sapskille tuleb siia oma BMW-ga ja põmm 255. Aga Vladimir on sõitnud varem Opeliga ja siis järsku leidis enda jaoks saab 93 aero. Aga kõige parem tulemus on aastaks 2014, kui ta sõitis Opel Astraga 273. Loodame, et täna äkki tuleb parem. See oli see orants või kollane või mingit sellest värvi, mis tuli nägi ja siis oli kõigil ahaa. 2014 sõita 273 on ikka väga hea tulemus, jah? Aga praegu Vladimirile poole maa peale 202 km tunnis. Nii, stardis auto numbriga 78, Elvis Puck, Audi RS6, aastas 2015, 4-liitrine mootor. Aga sõitis Vladimir 237 km tunnis. Vladimir Mihailov 237. Vladimir Mihailov 237 km per hour. Aga nagu näed, Elvis Puck jälle. Inimene, kes on esimest korda võistusel. Aga kuhu sa lähed sellise autoga täna peale? Ei saa ju proovida, et no palju tuleb. Ikka tuled siia ja paned endal nimekirja. Elvis Puck. Vaatame siis, mis tuleb poole peale kõigepealt tema tulemus. No need RS6 loodame, et tuleb sinna 238 poole maa peal. 270-80 sinna kanti võiks nad tulla.
Nii, poole maa peal, jah, 238 Elvis Pukil. 280 km tunnis, 280 km per hour for Elvis Puk ja esimese ringi viimane mees. Päris kiire Audi. Jakob Punder, kes sõidab ka siis meil 800 meetrit oma ime ilus Audi RS2-ga. Jakob on jah sõitnud meil 2019 aastal samas RS2-ga 303. Et loodame, et püsib koos ja tuleb parem tulemus. Aga jah, sõidab tema praegu siis jah 800 meetrit, nii et vaatame, mis see tulemus tuleb. Siia mani panim 800 meetritel 254 km tunnis. Kas parandab? 255. On poole maa peal. Jah, kilomeetriga parandab. Aga lõpus lesi lahti, järelikult sõitiski äkki poolt maad. Jah, nagu meil siin märge on, sõitis ainult poolt maad. Aga nüüd on meil see võistlus esimene voor läbi saanud, et kes tahab, läheb sööma, kes tahab, läheb jooma, kes tahab, läheb teeb äkki natukene... Vaadake boksides ringi nii palju, kui saab. Jah, arvatavasti on kapotid asjad kõik ilusti lahti, näete, kui ilusid ilusad kapotialused autodel on, aga nüüd teeme jah selle demosõidu selle Audi e-troniga ära, et siis vaatame, kes kõige lähemal ennustas. Ja nii on, seniks DJ paneb head muusikat teile toidu järjekorda. We'll be right back.
No nii. Tulemused pannakse siia teisele poole telki kohe ülesse. Saate selle starti järjekorda vaadata, millal keegi sõidab. Ja lisaks sellele kõik, kes tahavad näha, kuidas Martin Rump sõidab e-troniga, siis võivad ka tulla ja elada talle kaasa. Et ise ütles, et ta on selle e-troniga tehases sõitnud, et ei tohiks hullu olla. No nii, Martin Rump lehvita siis oma fännidele kõik, kes siin ääres on. Kui keegi ei tea, siis tema on meil Audi tehase tiimi sõitja, et igapäev sõidab Audi R8-ga. Noh, et jah, starter läheb valmis. Me läheme vaatama, kas on ka tõsiselt võetav nägu ees. No nägu on väga tõsine. No loomulikult kiivrid on peas ja seal all lähevad kõik näod tõsiseks. Jah. Nii et kui see sõita läbi, siis vaatame, kes seal Facebookis kõige täpsemalt ennustas ja saab kõrval istuda. See on kõlab väga hea plaanile. Tahaks ise, jah. Ja nagu te näete, meil on siin kaks e-troni kõrvuti, et mõtled küll, mis see e-tron maksta võib, aga nende kahe auto hinna vahe on kuskil 20-25 000, et ma ei tea, mustad, väljad, kõik on sama, no okei, siin on mingid karvan asju, jah. Aga Üks on RS ja teine on tavaline, et seal tulebki sinna vahe. No kohavalt... Aga nagu näha, müra ei teinud. Sussides ahinal läks, mitte midagi kuulda, on peale refi müra. Nii et kõik, kes ennustasid ja kohal on, 249 ja seda ainult 800 meetri peal, nii et kõik, kes ennustasid, et jääb sinna 249 kanti või siis ennustasidki 249, kahjuks keegi pole öelnud. Aga kõige lähemale pakkus Robin Kase. Nii et Robin Kase, kui sa oled siin, siis palun tule siia sinise telgi juurde ja näita ennast. Robin Kase, kui sa oled siin, tule siia sinise telgi juurde. Robin, sina või? No nii, nii kiire võis. Ootage sul Pemmi müts peas. Kuule, sul on jumala vale müts peas. Selle mütsiga sa sinna autosse küll istuda või? See on lihtsalt, see oleks... Mitte, et meil BMW-d vastu midagi oleks, aga lihtsalt see nagu poliitiliselt ebakorrektne. Mis tunne on olla võitja? No, päris heane. Ja mis ootustega sa lähed sinna Audi e-tronisse kõrval istuma?
No, et ikka saada hea kogemus ja hea kiirendus. Millal ise sõitma tuled? Ma ei tea, et järgmine aasta. Ohoo, mis siis garaasis valmimus on? Vaata, Kaidol läheb ka nägu juba nalja näis, tale meeldivad need autoehitajad. Mis siis tulemas on? Mingi BMW ikka, ma arvan. Nüüd läks Kaido õnnetuks. Ei ole, mul ei ole midagi selle vastu. Ei ole, peasid inimesed on rajal ja on õnnelikud, muu pole oluline. Jaa, aga pärast kindlasti astub veel läbi, kuulame su käest emotsioonid kära, nii et palju õnne selle veelkord ja kohe saad istuda juba rooli. Aga võin öelda, et 800 meetri peale sõita 249, ütlen, et kui tagasi tuled, siis usu mind, nägu on naerul. Ja Martiniga koos sõita peab olema väga turvaline tunne, sest et Martin on ikka väga kogenud sõitja. Tuletasin talle ka meelde, et meil on siin nagu otsesõit, et meil ei ole ringrada, et ta sai aru sellest, et ei hakka koolustama. Aga kas ta pidi nende eetronidega ta vist teha, sest teeb külksi või midagi? No, mis me ikka sellest räägime? Jah, et see ei ole oluline, see ei ole oluline informatsioon, jah, vabandab väga. Aga jah, nii kui ta meil tagasi jõuab, siis arvatavasti saame ta peale lasta, seniks aga muusika. Et need, kes veel ei ole kuulnud, siis tulemused on sinise telgi välisküljel välja pandud, et kõik, kes saavad teada, millal nad peavad starti tulema, siis sealt on see näha. Nii, ja võitja istub autosse. Teeme nii nagu asi õige, paneme tal ilusti kiibriga pähe ja kiiver on kohal.
No nii, ja võite läheb. Küsisin korra Martin käest ka, et no kuidas on siis Eetroniga sõita ja igapäevaselt R8 kõrvale, siis ta ütles, et nagu iga teine päev kontoris.